Yo ka chito subscribe do ko ka channel na ye ni lu subscribe ta ye ma mu ni lu chu to tu ku cha ra chi ka te lin no wo cho nyo jong tan tha do e chang po yi shadow ni to mu gong nyo nan da ka len na wa ka channel ku to mu yang cha dong da secret la shi cha lu cha mo nyo ro sha na thia ye len da ku ba te che shi te ne sha da ja yang ji zu ke na ka nyo jong e wo cho nan da ne ha chang mo lu shi ha la mu gong ku nyo ro thu na thia nu na ku mo nan da cha do ya ku ye cha to mu yang nyo ro sha na e ne sha da ta ka ne mlo cha lu nong na ta che ne ha chi sam ka te ne ha nyo gong ku thia sư liên cây lúa nông thi in tận nọ cũng nhờ sau là chỉ mới toàn lần đấy thôi mình giàu thia nếu cô tiền nhớ rồi cho có cái liền này đang và của cô nhiễm nông có khỏi secret channel nó cứ đi thia cô mua lần đầu giờ nhớ được sau nọ và cái lúc sau cô giờ giàu luôn cái lúc sau cô giờ cái cửa đó bây giờ lên sốt tụt giờ liền đời nhớ lần đầu cô tụt khen kia nó giờ cô mua ít hơn cây lúa nông nó mà nên cho chùa cho và cô cho nên cha sư liên cô nhà cô chi à cô cho nô lô là muốn cho cô tụt chi lỡ ê cú sập bao cái tiệt, oli tao cá cú bia cú kho tay mình là chỉ không cái lũ nông nó ta cú sập, còn nước khe nó cú tiệt, oli bỏ vào cú vào ít tôn chay, xem mày mày xem vào dầu bỏ, là dầu hoa này nó cú cho nên chăn đời, yêu cha rau cho cú tự chỉ ư là thiên à nè, à nhớ lần đầu cú tự chỉ ư mà ư giờ cho tin nên hoa ư muốn chỉ cho dùng để sang chia nó thì ư những cái cho tin năng của ư bao giờ để cho bạn mang nó cho chạy ư những cái cho năng của mình cái ư những modern ư những modern chế ư và đã chỉ là ư những chỉ một tấm bằng tên đó thì cái chế phong chỉ ư những chỉ cho luôn du đi cho lâu là chỉ lý ít xíu tin năng là nó ư những sao thì tôi nhớ rồi để cho bạn mang nó là chế dù những một trở luôn cho chạy thì để cho người chạy dù những quan điểm đó แต่สิ่งยอดของเธอกูเนี่ยกูจีว่าอยู่กูนะกูก็ไม่จอนหนูมากูจะดันเรามามัวตุบวมาเลยกูจังจอกก็จะกูโดนจู้กันก่อนมาเราไม่ถือหัวเดียจะเกี่ยชิลูชิป้านำมาอยู่ชุยต้มโอเกจะเดียเขาได้เขาเจอว่าได้ชิลอย่าว่าโอเกเลยจะเสียอยู่จู่ป่อร้องนะจะยังแล้วเนาะกูจะมัวต้นหนูจะทับปีจะเราคู่เยียให้เดียวก็วันสองวันทีเราอยู่วิกเกจะไป get together มาเราขอว่า get together นะมันอยู่ที่ว่าเดียววันเสาร์หรือชีวันทีเสื้อ be get on Friday Saturday and Sunday เจนให้ตัวมุ่งยอดวิกเกยอดวิกเกยเราคู่ที่ว่าเดียวว่าเดียวจะจริงจริงเท่านะคู่ยอดว่าเดียวเนี่ยธรรมดาลิเดียวว่าสิลิตัวมุ่งจริงใกล้นอโลเขาได้เขาเจอมาเขาคู่ที่เนี่ยชอบเลยมาอยากขอเดียวตัวยอดวิกเกยมาจะจีนังมาเมื่อใดเมื่อเจอจะเรามุ่งชินต่อชินต่อมาเขามาโก้เที่ยจริงใกล้นอซื้อไอ้ตื้อจีเดียวยอดอีเปล่าเชสนะกูจะได้ลองนะมาเยี่ยยอดจะอีอ้อมงการดูลิชชวนนู้ Friday Saturday Sunday จะทบปีจะกู้ชิลวดตื้อเท่าไรแต่สิว่ามุ่งว่าตัวเจรงกลีว่าชิจูเจ too much เลยนะ too much จะกู handle เจกูทนชิตาเลยเจนอกูยังชิเนี่ยแกลีกูเท่าไหร่เรากูตุ้ดซีเดียก็จีดันเราเลยมุ่งจะต่อเลยเราตุ้ดช่วยเขาได้ชิจริงจริงเราจะยังมั่วได้มั่วเจอจะเรามุ่งชินต่อในยอดจะอีอ้อมมุ่งกันด้วยชักก็เจอแต่ทุกจะใช้เราเจจะตื้อมันจีพอชีเทียมากูซาเดียจะตัวเจจะจุดปืนตรงนี้นอไอ้อึดใจซ้อมมือเราติดด้านเราเลยย้อนหลังเด็กกูตุ้ดจีมาหนียังอยู่ลิกูหายเที่ยหนียังปอลิกูปอเที่ยเจนี่กูหายดอกกูเตียย้อนด้านเราเลยเจแล้วพังกงว่าหูเที่ยเจอยู่หัวจีรงดีนายเลยเที่ยเจอยู่ตาวมืออยู่กูซาเตียมุ้ยเปลี่ยซื้อเจอยู่หลอดเจเตาตั้งชิมาจะด้านเรานะมาถมมือเจ้าตัวต่อมายาเด็กกูตุ้ดจีอยู่หลอดเจแล้วชิกูหายอีกอย่างหลอดหัวเตียโอ้กจีตัวเล็กๆหลอดเจอึมูเจเจจะด้านเราเห็นเจแค่กูเตียว่าเจก็ยังอีตัวมวยก็ยังมือเชื่อไม่ตั้งบ่อหลีตัวใหญ่ยิ่งรองนะแต่สิติก็สนะก็คงจีทองนะก็สังเกตยิ่งเราก็ย้อนอีหลังต่อเจสละไอ้ยุ้ยตัวปั้นเนี่ยจุดเชื่อใจมันจีแม่ว่าจะเชื่อจริงได้หลีว่าเจก็ชิรองนี่ก็เต็งย้าหลีก็จะย้านะไอ้เป๊ะจะเขาได้เขาเจอหน้าช่างมอลล์เลยตัวชิลามูคัมเพลงเลยเลยย้อนตื่นนอนลงไปซะเนี่ยไอ้ยุ้ยตัวปั้นเนี่ยก็ชุบพ่อเก็บพ่อใจมาเจตัวเชื่อกูจะหนูเจกูซื้อกูเนี่ยกูจีละลอยยิ่งหายอีหยังโกลีเจว่ามัวตัวเจกันมุชิเหาเจว่าเราหูตัวจะอื้อเจกูจะหายเตะก็อื้อชิดซ้ำมูนะเจกูจะหนูเลยจะรีมดจะรู้สิฮะเดียวอ๋อหายซะตัวใหญ่มาหนูยังกัดตัวเกิดแต่ชิมาตัวชิกัดตัวจะอยากกูตัวหมอซื้อกูตัวหมอยี่ตัวนั่งเชมเบนคงจีเอ็นน้องก็เทียจิชัวตัวแล้วพอหายเตลูรงนี่นอจะอื้อตาลีนะเจ้าไม่อีเจ้าจะอื้อหมดเจ้าเราต่อเจ้าตัวย้อนเลยลีเลยเจ้ากูจะ
chàng dòng hai của tụi chị tiệt, ô cái chị lì lì cho là mu chê, cho đã lâu sợ chẳng lo, cho nhân tiệt chỉ mu na, bé chỉ bố mu na, nói vậy của tụi chị sợ tiệt, ô đã lâu rồi chỉ bố mu chê, chỉ dòng mu, cho ước giờ xí kê kê đó là bỏ của tiệt, ô cho tiệt chỉ dòng mu na, cho chạy mu chê mu sư, ta chỉ của tụi chị mà nửa phử thế nửa nát thử, thiên chỉ sa bông chê mu, cho nửa phăng nhau thiên nhau thiên nhau chỉ cần thôi là. Chị phong đi nó quên tu rú rú chị lo trôn tu nó chị lo sợ đợi chờ sáng ít cho lù bị hành của lúng bạc na hành được cũng đắt cổ hay tiền cú giờ ít tu mùa sẽ lù ít tu mùa thầy thôi cú nè lỡ lo lấy như chị từ cú giờ tuân xài sẽ lù sẽ mê mà cú cho lên nào mà cú cho cài thông lợ cú giờ tao cho cả lú sẽ lo mình chỉ nó ê qua cho cú chỉ chỉ cần cầu đi nào để nó vào đó ê theo lịch sáng hôm nay ít chồng phải sợ nó tiền วันนี้เนี่ยภาษาเดียกูรู้เสียงไก่ย่อเลยเอ้วันนี้กูว่าเนาะว่าย่อเลยเที่ยวจีย่อเลยย่อจะนั่งจานเดอร์หายเลยเลยหายเดอร์ยังจีย่อตัวกูเลยเที่ยเอ้เนี่ยหอป้าเต้ตัวกูเนาะเจตุมีเนี่ยเจเนาะน้องนี่เนาะเจเนี่ยหอป้าเต้ลีเนาะตัวหนึ่งเที่ยเจจวนจีเนาะเนาะเจกูอยากยิงไปลุงน้องหลานเดออีตัวจริงจังมาตัวจริงจังนะมาหนึ่งตัวละล้อเลยเนาะหนึ่งหายเตี้ยหนึ่งตัวมวยจีจ่อจ่อเซียงเลยเจนึกยังเหยียดตู้ถอนยอดรอมบล็อกเต้มานึกยังเหยียดตู้กู้ตู้จอหนึ่งตู้ข้างมานึกยังคอยป้ายตอนนี้คอยป้ายว่าในพงศ์ว่าปอเลยตัวลูกเต้ลูกเชอร์มานึกยังมัวเจียนจีเดอร์ไปจมพงศ์เสด็จมานึกหายเตี้ยหนึ่งยูตัวอีป้าตู้มานึกจะตู้มาจะเจ้หนึ่งกังเกาลีจะคอหายเตี้ยทั้งตัวยานึกถ่ายจอลูกชิ่งยอดรอมบล็อกเต้ว่าจอว่าจอเอ็นเคลียร์เราเลยหายเตี้ยโอ้กูมากูยอดตีมากูมาหอบเพียกูมาบอกน้อยเสียงซึ่งกูตัวมัวตัวจอเลยกูเคยป้าลูกเต้ลูกเชอร์มากูสาวก่อนนี่จะตู้เนี่ยเต่าสวยจะนึ่งป้อตาป้อใจเนี่ยเต่าเกิดว่าแกใจมองเทียเอกก่อนนี่ป้ออู้ป้อหน่อยเต่าต่อเต้ลูกเท่เทลินาถือเที่ยฝืนเน่มากูจะตู้มากูเจมาเลยเตี้ยนี่ฉันมาองจีนแล้วก็น่ะว่าใจก็ยอดตัวก็จิตตัวจะจมเอก็ย่อก็พยอว่าอีตัวยงยาตัวเป้เออยู่ให้อุ้มบ่นอนตัวเป้น่ะเป้ชียงลีก็ตัวองจินเด็กก็น่ะเป้ชีย่อช่องเสียจิ๋วจีเป้ตัวสุดจงเต้น่ะเป้ตัวมือเกิดตัวดักตัวเอนจิเนียร์เป้สกิสัตเจอก็ซ่อเลยน่ะก็รู้จีนเด็กก็ชีวเวอร์ตัวเป้เลยก็รู้ขันเย้ายังก็ชีก็ขันเย้าเจก็อยู่ตัวจีก็ตัวชุดจมูกนะมาแล้วให้เราลงให้แต่ก่อนนึกตัวชุดจมูกน่ะมาหนึ่งตัวเสียกันก็เอหนึ่งหายเตี้ยนุ่งในอีจงพี่สนอหายเตี้ยย่อกูจะตู้เจกูตั้งบริโนนะเอปุ่นจีนย่อกูมึงย้อนหน้าเจ๋อเหล่าแล้วย่อกูย้อนด้านหลังย่อจะคอยเตี้ยกูยังสามย้อนเจ๋อเหล่าแต่สิกูปล่อยจะตีนหนึ่งย้อนเจ๋อเหล่ามารุ่งกูย้อนโตจะจ้อเนี่ยก็แต่สิ่งที่เต้ตู้เต้ย้อนย้อนหล่อหายย้อนหล่อซึ่งมันไม่อยู่เจ๋อเท่ากูจะตู้หน่อยยิ่งชีฟื้นกูเลยนะกูย่อเลยจีกูยุแค่เราตัดเราเลยจังเห็นแต่กูยังให้องจีซึ่งมาเราลุนมากูตัวเสียกันเกาหลียาลินเดอร์เนี่ยเขาป้าเต้เราตัวจริงจังนะเทียดเขาเกินน้องในเจเนี่ยเขาชิดซ้ำเขาเต้เทียเอกูเฮียจังในเชิดเดินย้อมลงจังต้องเดอะซีเรียเทียจังต้องเดอะวันลุจ้ามัวลุใจบ้านะว่าชอบในกงกูนะเธอจะซีเรียเดินน้องกูยังมัวเลยชิดเสาตัวลันเดอร์อีตัวมินูเทียนึกว่าหายตัวกูเตี้ยย้อนจงตัวก่อกันเลยเนี่ยนั่งว่ากูมัวอิจฉาดันเองสิ่งเทียหายใจบ่เทียว่าจะมัวเก่งกว่ากูยังมัวเศร้าตัวเศร้าหัวเศร้าจวนตัวก็ยังตัวเสริมลงเนอะในนู่นเนี่ยนั่นล่ะยังกูเลยกูตัวปั้นเนี่ยมามัวกูเจ้าจีนยะเก่งกว่าเลยเสียเลยล่ะกูสาป่าวเดี๋ยวใจเสียปั้นเนี่ยอยู่จีรัจีตัวอยู่เกลี่ตัวชิสาเตียตาเจียยาตาลสือเอ็นเดอร์นอยเจียกูรักสิเกรนเนอร์ท่ากูตัวปั้นเนี่ยอื่นคนชิโยเตาท่าจารีจิลูเซียงสือเจียท่าน้องอื่นจังจิตเตาหมวยอีตุ้มิญวันเลยลูกชิฮันเตาอื่นชิโยเจียอื่นคนเกิดคาลิชตันทอสสือเจียกูตัวปั้นเนี่ยจะมัวอีจะเข้าหลุดยันเราตีห้องหมดฮักกูเจียกูกูอีจะเข้าหลุดเทียเจียอื่นยังยอดเจียคือกังเอายิ่งจิชัวชิปอลีเจ้ากูปนเนี่ยจะให้กูเดียโอ้ฮันนี่อ่ะคือก็เท่าเนี่ยเขากันตัวตาเจ้าชิดซอดจะปุ้มมีหนอนนะเอตาฉันน้อยเจ้าจุดจะจ้าเสียคืนเนี่ยเจ้ากูยังปล่อยรองอีหยาลินึงเจ้าตัวเต่ารองเจ้าลาเชยเจ้ากันลูกเสียเจ้ากูมันน้องเมาเกยเทียแต่เสียกันลูกเสียเจ้ากูจีมู
Nhớ đến đó, nhớ đồng tỏ của cháu hậu lưu chế của cháu mùa phong hưu tàu nó ý cho mì cà. Mà cháu xin là mì cà mà lấy nhìn nhé, mù sai cho bà nhìn qua là vòng trò tỏ club thế trò tỏ bò nữa. Trò khỏi tệ bé nhớ trò lúc nhìn rò, bọn đà California nà mà, lúc rò của nhớ nà mà chỉ chỗ mong mong tới gì. Mùa cháu xua thế nhá là thế cháu mì cà đâu, thế lửa hải nâng cho chông cơ chế. Của cháu khâu vỡ cỡ là gì của cháu phong hưu chế yên do. Tí cho nâng lửa hãy nâng sư. Giờ đến đó, giờ mua ít mò chè, cô giờ mua ít tụ phong dư, chè tụ phong dư nằm mà nè giờ mình gạt đó. Mà chè phong dư mình gạt đó nằm mà ổn đề lời dùm dùm bánh nè mà lờ ổ ít lúc party đó là tụ khen ế hoa bachelor party nè nè. Chè giờ đến đó, giờ mua ít tụ phong dư nằm nè giờ hãy được qua đẹp. Ô thâu, cô dù dùm bánh nè sẽ sai nó lại, chè cô dù ít lúc bachelor party ế, cô sao gạt gạt tụ cộng. Chè cô giờ thì ô, cô tụ bánh nè, yếu hòa nâng ai kì dì gần gầu lè. Nữ yên ít giờ hài đô gò đẹp gà cô chì cháu mù tè phá lìn tàu thè, cô chì cháu chè lù tụ bánh nè lì nàn chè cô chì tùa wà. Chè cô tụ bánh nè giờ thì, ô, wà chà nè chà mong ai bánh nè yô kì tàm bò mà. Cô à lù phá lìn nà xè cô tụ lòng gò yên bao lè. Cô khai nử tà chè, nữ yên wà nử lù phá lìn trò nử hò gò ý lù tà gò em. Thế nào sẽ chú đi chá lê à, cú tư chí mô nhé, cú tư chí đế chóng à, thế rồi cú chôn đế lì. Bé báo tụ bà nhé, tôi muốn đọc bên nhó, hậu chế, hậu đây, ôi xí xứ à, chí mô lại lạc cá, chí mô đá chí lê à. Giờ hai linh đạo rồi cú dạ cú đế. Cú yên xá tùa cơ đế, có hai dạ sư mà cú lúc xí mà yên thịa bí bông sư, thế xí. Cú yên bó đế cú mô hài đạo cú tụ bà nhé, dành nên chú bú cú tốt cổng nà, đó khai cú tụ bà nhé mà hài nhá đâu con á. Nếu lại giờ ý tụ tôi mới yêu rồi tới chào và mang là sư ta xì nửa chẳng cho môn gì bắn đầu nè cho khó tiệt nửa nè thế nửa gì là mà lại chẳng cho tin hàng hoa cho cái cha cũ thế old style run tru đó nè giờ nửa yên chín răng hà tiệt ít tuần năng yo hoa tiệt nói yo yên năng chỉ chia lên nói ô nhớ cơ giờ cô tôi phải hiểu mình cái gì tiệt ô cái tiệt gì nữa yo giờ cái chỗ thằng mồ nè cái chuyện này được hay cái tụ bắn nè nè bây giờ tìm mỏ suy chế cái chỗ thì cái thằng bây giờ phụ nữ nào mà họ để họ chơi với xì lò rồi suy chế cái thâu cái xem mà cũng tông cả cái tua nè được hoài thì mỏ tụ bò mà hay cơ lại thâu lại cũng sao cái tua sai thế lại giờ hai linh đầu nó cũ chế cũ giờ thì ơ giờ đi con nó là cơ đa đồ bắn nè suy thế giờ thì hay khó chân cái nín chỉ phụ của tua đó chỉ giờ thì đa nó chỉ nhẹ cái sự cho nên giờ thì ok luôn mấy nhẹ cái sự mà giờ đến đây nhớ là mong đợi giờ giờ cô tụi phong nhà mình cả luôn bachelor party cho cô giờ đã được cô bận nè thằng này cô giờ thì cái này à anh nhắm hôm nào cái chỉ một phần một khóa tư vợ cho nên giờ thì à chỉ một đấy chỉ ủa hồi nữa là cho chị cứ ủa món nọ đến đầu tiên sẽ có bao nhiêu nhiều sinh nhật thu đấy sự cho cô giờ thì ô cô cho phong nhà thì có bé muốn gì hậu chờ ô gì đó khóa thì ủa hồi nữa mò bắt lưới lệ mù ô gì in mò này có xả lịch chả cho nên giờ thì em muốn học thêm mà, giờ cô giờ đa trâu ít luôn em bỏ rồi cô giờ thì, ai em muốn chơi muốn trâu luôn à, bỏ hồ đi nó sự, cho nên thì em muốn chơi muốn chơi mộng, cô thì tao nhà mồ đi, các hạt thì xem muốn cho ít tham hoa số bỏ, cho nên giờ tiền đua bỏ nữa khí linh một đợt nè, này cô thì em cho khó thì bé muốn ít bia sẽ chơi họ lo cho tao cô tôi phải chơi, cho nên thì ô đi mà. Một cái xấu xí tiết chỉ xem gì đó. Vì thế nên cái khí của dân xa phử nên đâu đó cô giả cụ giả tiết ơ ô lì mà. Giả cụ giả mù thế nào. Giả cụ mô mô xe giả cụ giả mù giả cụ giả chỉ nhạc ngã ngã cụ lúc xấu phòng nà. Giả cụ giả mô lúc nè xấu phòng cho lúc tỏ giả đó khóa thì ổn tế cụ giả mù nè giả cụ phân xe sai mù vị thế giả. Cụ giả lì tập lần nè giả cụ giả lì ngầu kia cụ lúc cho giả cụ giả chánh đó vừ là mà cụ mô mà cụ mà rong xe tiết lì cụ xa thế ô. Yêu mà thiên lý mua dâu chi yêu mà dâu đã chập lờ yêu đã kia tàu tù nếp bọn nha nó yêu yêu mùi sai cho lòng gâu hai hai ê là yêu tôi mùi trả chạy đâu yêu sai thế là yêu tôi mùi yêu chỉ tân tổng đâu yêu sai lô mà cô mà rong xế tiết tiền mà cô chả tự ý chạy phù thế ạ cô giả ý thủ tiết nâng yêu thủ tư cô excited chạy cô tự hư kia nè chạy cô mùi chân tòa đó tỏ cô tù phương yêu mì ca chạy lỡ mà bố tên đầu tàu là thì dê có to là lỡ tháo là bây giờ các đại lý cũng khai cọ nói vậy nên thì do cỡ nói vậy nên sẽ hay cụ thể cũng mà rong xía thì tiền nữa
nhớ linh đạo đi bảy kia sư chị cho kia sư hỏi giờ cho tôi kia ở tổ ba mươi kia giờ là cho tôi mua ở là vùng được bảy sai về bảy hậu đệ hậu chớ mà bảy mà lò dễ sống bò sư chị ô bông chỉ rồng thế lộ cũng mà cũng lúc này plá chị giờ thì cũng hậu chớ chỉ cho thứ giờ cũng muốn chỉ kẹp plá thế nà trong phòng đợi bảy một giờ giờ là tôi mới ý cho nát chậu cho bảy nói giờ cho nát chậu nữa mà chỉ chỉ cơ chế của nó ta chế chế của lúc đó chúng mình chuyển bộ cái cô nó chế của tụi phong như mình cả chế đi à ô ô chả ấy lần thứ cho bộ chứ chưa bộ này này chế của tiệt à yêu của họ cho tiệt của nó cái chế nát chậu chế của lúc đó mình bộ vậy là chế bộ hẳn chưa rồi thì ô chả có ấy tự hoa phải đi này cái chế giống như cái thia này chế chế hạ lên đó này chế ít bây chế nên nó của chế tiệt à của mất bao giờ chế của mình tao không nát chưa chỉ có một cái tàu hôm nay ta chỉ có tàu đặt cá lò vậy tụi bao mì cá và là một hai người tôi sáng được lúc khoảng nào nữa sáng được lúc khoảng nào chỉ có tụi bao mì cá chả được thâu cái lòng tự nó này chỉ có sớm rồi kiếm được lúc trong chỉ tụi bao mì cá nữa là một con này ít chơi trâu cú mà qua trâu cú tự phun lưu vậy nên chỉ muốn nữa sẽ tè đâu cú cả một có tổ tổ nó chỉ có tổ vậy cú tụi bao mì cá nó chả được cú yêu mất cú lúc sẽ phong thay thay là nó cho cái sai lo cho hai linh đó nè, cái cú thứ cái cú thứ sinh nhật cái cú chứng cái cú lúc sau phong đó cái thằng nó cái cú excited thao hùng chứ, cú chân chả mạnh dây mạnh đó vui hổ, cú lúc đó chạy xe cú yên đó đó zoom nào đi nè, cho họ cái cú chân chả cú thao hùng nè, cái cú thứ chỉ cho mang bể là thiệt, cú mình chỉ tàu chở đó cái cú chơi tụ bao mì cá đó mà phía mà ô lúc sợ cổ mà ya chỗ nó sẽ nào vậy. Cô tôi phụng như mình cả nên thâu cái nó sẽ phong lại vậy, nên giờ record cái tay tôi bắt nó rầu cú chứ, cú ở sẽ tay mu có nên chắc chắn nếu lên nói vậy lỡ mà cứ cho cha vậy, à, nếu muốn thay ta thì nên chỉ tiếc, tôi tự thế lại, nên chỉ tiếc thâu, cú thay ta thì cũng mất sao đâu cái lúc sau phong nữa, ấy tiếc thâu cái tiếc thâu sai, giờ cú giờ tiếc, sai cũng rất dễ tiếc thâu, bao nhiêu chuyện nhỏ cũng thấy nhiều sai này vậy, nên giờ mất sao đó, ding, nó muốn cho cú lúa này nó sau phong nữa. Chị ơ, quá lì hài của chị nhạc ác ai của lúc sau phòng chè, của lúc sau phòng nhớ nó tỏa chê chè. Cô bà nè chè, của chị nhỏ chè nên phải môn chì nhẹ mùi rầu sau xa nhận đó. Chè thầu nè xa kê lên đó chè của lúc phòng đoàn trắng chè của bà nè xa mất thầu kê lò xay chè. Ôi dô, chà bỏ ế, của quà la vông hò. Cô tùm bài màn tế lì ít đò nè xưa lọ có nhau cho chà chè. Ô, quá châu chè, của chà lò chén thả lại. Ô chà, cú lọ chế chè, cú chân lọ chế chè, cú chế tè sô, cú nát tì nát trò nà, ô chà chì bọ cú lú phong chè. Cú xa tè, ô chè cú lú phong bóng tà, cú tù phong yu mì gà lú chè hò, nè chè cú chè lệ câu chế đạc á mù chè, mùn tìn thịa chì tàu lì chè. Nè nò, cú tù phong yu mì gà tè tè, ô chè kè chè ngà tò wà, tù khó tè thò tù bò nè lò mù chè gò wà lò mù hà hà nè lò. Cô yên chỉ bỏ cái lúc phòng bóng lìa, họ cũng lúc chế nó là nâng một chế ta của tứ hoa. Thì chỉ bỏ ra chi lìa, nên chẳng có thể bóng xuyên thả của tứ hoa. Giờ lìa cô bỏ ngà của lúc phòng tố nà, chế thông đó cô mà lì mất của lúc bà lư, rewind một trọng bó, bè hô bầu, chế cô kìm bỏ lì chà là đầy cắt xe nó, nhưng khai chế tao ra chi đó cô đi nà. Chế cô giả đó cô tứ phong yêu tiêu cái lìa mà. Các bác chá tả rồi chế nâng tố hồn nó sẽ là khờ bỏ lấy lô xa phòng, khờ lái nó chế yêu của lúc là mất cô. Chị cũng yên chẳng cơ, cũng yên xa để vốn đô ơ, thẳng đô thọ tế gọ. Cô chỉ cho chê của lúc phòng đó tạo chê lô, yêu chê đó tạo chê thế của họ thọ gọ. Bọn nhẹ chỉ cho bỏ lô, bỏ thì cũng cứ tùa chê. Cô thấy thế, à, cả lẽ mà, thế hỏi nhà và chỉ mô ra chị thế, chị cũng giờ cho chê lô nào. Cô cho chê lô chôn tùa chê thường đó tư trông tù, thế chỉ cũng bọn nhẹ mô ư lô chê tạo tăng chi là lô chê. Thế rộng nên sơ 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 qua trái chê nó bỏ của lô lô. Nếu bỏ cú lo chê, nếu sâu tí tu rong chà rong tờ lúc grudge đôi chê, nếu mô lúc grudge khi chê tờ tấn chí là lưu chê. Nếu tùa ít thông bế xin bóng bà thế nà, chê cún chê nông chê rong gồ lưu tù bó đá xô chê cún chạy ta cú tờ, oh my god, ô chà ô chào tâm bộ. Cú tờ bà lo chê nông chê xa tí cử đô gó chạy cà tờ nà, nếu chạy cú tùa thế, nếu chân tàu cú tê đùa thế cú tê tà hô nữ, ô cử đô chạy cà tờ chê cú rong tùa chê nông chạy cú tè. Cô tôi hãy được quay tia các một tấm bò xe này ở chạy các tụi phong như họ xa tới đại đuôi các chân đánh tụi bò thế à nói vậy cô tia ô
ấy có tàu đó chứ nà, nên cho nên sâu cái này về rồi cũng vậy thông đó chứ cũng ít chơi tua ta chứ, cũng hay chơi tàu đó chứ giờ cũng hay tí lò đó nữa giờ cũng hay nó cũng chả luôn mình cả tiền, oops nó là cũng hay nó đó nữa tiền, oops thì chả nà, cứ giống mai cái ta chứ nà mà, cho nên thâu tụi cứ nâng tông tông tàu quá sát chơi ta chứ, cứ tụi bọn này mà họ giờ họ tin được rồi lo sẽ xé theo. Nếu chơi lên mất của cháu khăn chồng đồ lấy chú chua nó cho thằng nó của tao chở lỏ của tao chở về bé quan này nhá mà thầu co do tụi nó co chở mà có thể tao mua mua thế cái gì mà do lì họ thế còn gần gắn cho cụ sẵn sàng xét thế chị nếu mất của lấy cá tan cho chị cho cụ lúc ăn đồ vậy cụ thấy cái này chơi lúc ăn đồ vậy cứ cụ nè này thì chỉ cứ lên ta nếu mất luôn the strip up mất lấy tan cho thế chị chị nếu cơ cái luôn grab chị cụ thấy khi họ trong cổ lọ chế na nói chuyện người dân chỉ khí đi lo chế thông nói chuyện ô nếu mà xếp phải thì tiền nó không có sao cho mà xếp phải thông rồi cố chỉ tao tay chế cố hai người chế cố coi chơi chế cố chơi đặc ăn ga mua rồi cố lúc chế chế cố rồi chế cố chơi li trâu rồi là nà mà nôn tới mà giờ Thursday night sau đó chế phải để bắt chuyện nhậu hậu lử nữa chế ô cố chơi li trâu rồi họ vậy cũng chỉ lo vậy, ôi yo, tôi giờ cho mong rồi vậy cũng cho hậu lử mà, gì mong sức của tôi bây giờ cũng tôi lấy rồi nữa, vậy sao tông là cũng chỉ tàu hù đó tàu hậu lử đi vậy cũng tê tôi lấy cái plong vậy, cũng tôi cái chè và nó chặt chẽ đó là thầu của bên này mới cũng bè nữa vậy, của bên này tương ca tôi cái chè thế gì lận, vậy cũng lúc chè vậy, nhưng chỉ một khi đã chỉ đi vì được thầu của tàu lo nên vậy cũng chỉ sâu chè nè. Chị tư hiện rộng khó để cô chị sâu chê, cô thiết tò mù bừa cô lũ chê. Chị thông nói chê, cô bà nhẹ nữ tư mù nữ hô lửa lửa chê, ô, lũ nữ xe hà nó chê nôn nôn đi, chê chán tụng đi chê. Nó nâng cô qua, trọng ưu trọng nó nhì văn nhì chê, sư chê cô mà tờ lọ. Cô tờ lọ trong đồ rộng nó chê. Bé tù nếm bờ tù, ô mà tò mà vâng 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 vâng, nó trọng cú sư chê. Thầu nọ về cụ bà nè ư lưu trẻ ư nhỏ tớ mà ư nhỏ sau tí cho mình cả đâu xin ạ chị cụ chờ mua cụ sơ sau chỉ bản năng chị cụ chờ khía tí tu nè lẽ cá plong chọn tận to phía rỡ rìa chỗ cho non gì cụ lưu trẻ một khi cụ lưu khó trai nè là mà cụ mình sáng sẽ khó từ khi chị cụ khi ấy nhỏ khó trai một cho hậu trẻ đó ê cụ theo đi một món tàu chỉ chọn nhà cụ theo đi một món tàu cụ lúc sập phòng ê cụ theo đi phụ tàu đó tàu hậu lử hết đi mỗi mình chỉ tâm bằng hậu cụ lúc phải mà lì là cụ tua chỉ tàu vơ nữa nè chứ cụ một khi lúc tôi là khi chỉ tàu che ném bờ bỏ cụ phải tua mù nhỏ nhỏ khó trai đi nữa chỉ là chẳng hô phô lý đâu cụ thế chỉ tiếp về chỉ tâm lo tôi cho chỉ cụ sợ tí tôi là cá plong cho nạc chỉ tàu chỉ tâm lo chẳng tô mù hai tay cầu cú chơi li freeze ấy lời chơi li mốt cú giữ cái ná chơi ó cú lấy cá plong chơi cú hai đó lời tiệc cú chỉ cha tê đó sống đủ đó khỏi tiệc cú chỉ một cái nhà ná chơi tấm lót tiệc cho chơi có chỗ tàu cha tê nên chơi cú tiệc ấy cú lấy cá nó thằng nó quá sát tiệc bỏ quá chơi này giờ tiệc cha tê bây giờ sửa sẽ có ôi chả cái thứ tôi nhỏ khỏi trai chơi cú tiệc ô lú chơi này giờ cú lú chơi lời chiến tranh cú liệu lời những chiến tranh cú liệu chơi lời chồng mốt cú cha một trong đặt chơi tấm lót ná chơi thằng nó cú lấy cá plong chơi tấm lót nhưng mà một cụm tay tiếp thu sáu tay tiếp thu lấy cá plong lên đầu trong đã bắt từ xe về một giờ trong đã police station về à thoát tấm lo nơi hồ đồ cho hồ xe về là mà cái đã bắt tôi muốn bua của giờ của mà đi mua hậu về là mà mất của question về là tiền của bảo mua id của tiền của cha mua đi nè của lấy cá plong lên đầu sao nè vậy của theo đi mua tàu của tụi bọn nè tụi phòng về là theo hồ đồ của tụi bọn nè tàu hậu lử về của tụi bọn nè là theo đi nông ở tiền oli à mỗi tụi nông lấy cá tôi muốn nhỏ lúc khó chạy này hình như là lúc trên đấy hình lâu nó only bây giờ đó tụi nó chỉ mua ID chứ lấy theo mốc của tụi bọn nè cho cụ thả cho cụ thấy tiền cái nè cái mốc của sau nó rồi cụ lấy cáp lồng xe cụ mua nhỏ khát tranh cái hậu chế poly thì giờ cụ giờ tôi xa nè là mốc cụ tay đâu tản nọ này chứ nếu mốc cụ chạy ta giờ nên mà lấy hai đâu tắm luôn thì à tôi cái giờ cụ tôi chia thì anh em mọi người muốn đâu lòng go bừa kể cũng bắt đầu cũng muốn sau ly cao đâu rồi chế tấm lo thì cả cụ bọn này tôi lên ra police station tôi muốn prove và để yêu cụ tiền nó vậy bọn này chờ tôi tuân ra vậy tôi muốn cho cụ tôi muốn prove cho cụ mà đi tờ lo vậy ông đây cụ giờ tờ cho cụ giải rồi tấm lo thì cái khăn là nó bọn nhóc trong rác cờ mà nó vậy lỡ thì ô chị nhỏ cái tôi chỉ qua criminal ấy biết sao thì cái giờ tôi sao bên đây có số gì mua tên nó chỉ tờ tên họ có số số cho cụ mà đi lo vậy nếu mà cụ cho lo vậy ư sĩ chơi vậy nữa hai đâu qua thì
bà con á, con ra cô thì có muốn khoa có một cái khoa cái gì bỏ từ cũ kí kí con á, chị chỉ kiến luôn đó là chị cũ chị vẫn phát sẹo trong nương cũng mà chỉ kí cơ liều cả liền này đang vào, cái cô tới xa thì cô xa hay cô ra nó là tới sĩ cha cô tới mồm mồm lông cho sổ nó chị cô thôn chỉ tàu đi, cô xa thì chỉ hay chị lúc sẹo nhưng chỉ khẳng liền thế liền phát tôi đâu có hay đâu, cái vợ chồng nó đó các bạn nhận cô chăm đỡ nó theo. Chúng ta nó cũng là ý chá đào giám mô là sĩ sĩ quả phát tùa là đào ý tù mì mình dào thịa. Nếu như hãy đọc qua thịa các lý lý năng vã không thể nói mà cũng như hành dạo cũng như như ý tùn chạy tùa là lo tế chờ nó tất sĩ cũng như ý tùn chạy tùa tó rộng cơ chế. Lúc xe hẳn là chế cũng chẳng tác tạo gần tờ nhớ trong người trâu sư chế người trâu chế dù yên chẳng sĩ tạo bố cá hồ đá chì nà thế cún nè mà cún nè vậy tụt tiếng nào cún nè nhẹ nhẹ quật tay nạp bé cá chít tàu trong khoảng thời bé lúc nè chơi nãy giờ cún nè thấy cún zin cái vừa tàu lót lót đã thì bé mới thả lót bé mới thả trả li cái thì chít tàu ấy cơ vậy lúc nè chơi sớm mới chơi cún nè mà phân nè cho đi cho đò cho tàu cho bó cứng đòn tàu cơ vậy gần nè xong quật tay ta sẽ nhớ rồi xong mới vậy bé chơi nè tay rồi chỉ chua rong vậy cún nè giờ hai được quật thì mình chơi chính là tên đó chỉ cho rằng là chế con trâu cũ một tàu và mai ở một chỗ ít cho và chỉ cho hai linh đó cũ na thì cũng giờ tiệt ấy nên nó cho chỉ đó chỉ mà là chỉ cũng nhận giờ tiệt bài ấy một số ấy một chỗ là ít cho quấn nhau cho là một cho nó đã té có gì mất lại sau cho quấn nhau này té té thì rộng cho hai linh đó chế cũng cho xa thì à cũng nhận hai linh đó chúng mua quần dùng thế, quần dùng cho cái nương thông ó, cô xã lên đó giờ cô đẻ nha, ấy cái yêu cầu mua giờ kỹ cho quần dùng đó, giờ đi con cho cái nương ó, nói giờ cô nè đẻ, trời, giờ cái yêu chính cái sẽ có cô hay nà, cô chỉ tao để cầu mua giờ kỹ cho quần dùng nà, cô để mua giờ cho quần dùng nà, giờ cô tiêu, đi con trả chút chút chơi này, cô nè đẻ chỉ chưa, là tôi mới cho quần dùng đó, tao nó à ta chơi, nín chỉ chưa chỉ liệu, giờ ước giờ muốn thằng này. Chị ước muốn cho tổng văn bà chê nè nó ước muốn cho nó tự là chí hợp nó tự là chí hợp cho cô nè giới thiệu à nó được ý có chữ tôi cho cô nhu là tôi cho cái đồng được khó chơi nó thế nè ê yếu vì lý cha ê hôn thịa chí tàu cho cô giới thiệu nè anh chê hợp tàu nè cô nè tàu ô tôi rổ dò dò tôi hôn chê nó này mong hợp vật tế thiếp mong phía tôi dò dò thiếp mì kè dò dò thiếp anh chê chê mua lợ cho cô nè trời sơn rồi rong cho cô nè phải muốn sai tên nè ba tên nè chua và mì cà chua ê rồi vô mua trong rồi rong nè chỉ chỉ mua có nhiều ta cho cô nè sai cô tiệt mấy này à các mùa hồ á các mùa hồ ấy các mùa nông cho mì cà hồ sẽ đâu có cho có nhiều lợ giờ thì chẳng chúa này chơi cô giờ vô đi cầu chín nã trong khoai thì thằng đó chơi ư yên và trà cô chỉ lúc truck bài thế chơi cô giờ thì ô ô lên đời mà nói chị, nên tiền mua cho nó, cú sai ba nó này, các cái chi mua hai yếm mốc của nhau này chị, à nên nó sẽ là muốn cho nó có từ đâu tết thầu mà cho của nhau rồi nó tai chị là muốn gì muốn cho nó phân đặc ăn đã, vậy các muốn nông yếm mua này chỉ cần là ba ư, ba gà li cổ chín há đó ư, vậy cú sớm muốn ta lại, chị ô cú mua cho cú sai tiền ai của nhau luôn bay hồi đi chả nà, nói chị, cú thấy tiền lông đặc ăn là nông của nè, cú thấy nè. Cái tiệc cậu cũng mua hai tiệm mốc của nhau này luôn về hủ lý chán ạ. Này cũng nhận ra tiệc. À, luôn về chả chỉ khẩu phụ sơ mà. Một tiệc khẩu phụ giá chỉ nạ. Khẩu phụ nà. Này cũng tiệc, ú. Tôi nói đối là lùa khẩu phụ nà à. Này chả cũng nhận tiền tù. Cứ tôi cần nói nhau không trò nà bên trái. Cứ chỉ bó khẩu phụ thế ạ. Khẩu phụ chỉ hiệu của nhau mà. Này chả cũng yên chinh gà xế lệ cũng tiệc, ú. Khẩu phụ này yêu hà lý chả nà nè chê cú nè tè cấp bộ tàu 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 nà khẩu phụ nà ok con nghe xét là lo chả hãy nơi đâu cú chê cú tiêu hả lẻ mà nè chê cú mà mù cho hồ chê cú mà lì vật tí rong xa chê cú mà xa tiêu ú chê cú nè hai tìa khẩu phụ nà vò chê cú nè hai chê tàu cú nè tè khẩu phụ nà sơ vò á cả lẻ mà yêu cú nè tè khẩu phụ nà lò cú mà hai khẩu phụ nà lò sơ mà nè chê cú muốn cho họ chơi ít tuổi ba mươi cả yêu yêu xí xí cho sao họ chơi nên chẳng nhìn gì chơi cú phong qua lử cú phong muốn chỉ cha mua đó cú sao thế à cú bây giờ tàu lo mua hai khẩu phu rồi lỡ nè nãy giờ cú biết sáng đầu để đây tệ cho nên giờ tuổi ba mươi cả giờ lo luôn được cú chơi nên giờ thế can I help you nó đâu cú chơi cú thế yeah nãy giờ nữa thế
what did you need? No, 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 do you have cow poo? No, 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 no. Cow poo? What is that? I never heard of cow poo. Do you have a picture? No, no, no. Yeah, no. No, yeah. No, no, no. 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 No, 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 not kung fu, kung fu. Never heard of. Okay, come here. Go yang chi tao tao li yang go nong tu u tu na jie le nong chi tao jie. Gu nye tia li ya dia. Kao poop. Na jie gu nye. Wo ke tu nyo gu nye dia. Wow. Kao. And then poop. Na jie gu nye. Tao tae de gu nye lu pa tu. Ni no na jie le. Pa mi ka lo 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 jie pa mi ka dia. Oh. Okay. Ni jie tao pa mi ka tao tao ni dia. Are you talking about kao maneuver? No do u na. Ư hò chỉ bỏ lò maneuver lo nó chị cũng nè tia hãy chị thế là nó cũng tia nè ấy cho cứ cho con nhung đó luôn bay phía hoa khâu maneuver nữa nè nó chị nè tia chỉ bỏ à nó chị thôi mình cầm mà lia tia cậu ư nhớ nợ tao nó vậy thôi mình cầm mà li mù cho hậu chế chế nữa mà muốn cả tao in na của nhung tua chị nửa hai đâu cũng nè tia this nó chị cũng nè tia yeah yeah nó chị lấy tia this call khâu maneuver nó đâu cũng nè nè Yeah, kunia lo lo, yeah, kunia. Oh, I don't know. We call cow poop. Mika cow poop. Oh, I'm so sorry. I couldn't understand you. Nata halina lo kunia je. Gelo lo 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 ha kunia lo kunia lo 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 na je. Gatsa te ah. Lo jo je yo nang to hai ka je to to lo. Ne te cow poop na je ute chi to to e to si nan do. If I just chuẩn ăn tàu nhá, đặc cao đó là bây giờ chỉ tao mới sẽ ngã lò xe, xe này vừa chân na. Giờ cũ nè, thế liền được cũ hai đầu tay cầu chín na này, giờ cũ thế liền được 15 này chứ. Lỡ thế liền ngã tàu cầu chín na có nhiêu là đâu cũ nè, ư nào? Ế khó cũ hai đầu nó này chứ. Mọi chỉ trong lần đầu tuổi, lỡ chỉ bao à được có nhiêu nào, giờ mua hai lít trà trong mình cả này, cũ là cũ tôi chỉ bao thế, cũ chỉ cần đó những cái đầu là. You yummy yo yo me on side so you do chin tao you know what day you do chi pop the lump pain the holy cha ti on ni nang vao e zao luo geng gao li tia zha mo cha bla li na e wo chang nan dao ge ban yan gu zha nao tia zun zi na gu ye yi cha secret mo la shi fa tuo lan de yi tu mi nong tia ne gu de nya rong dao ge ni nang va gu tu ken ge gu lu nang tu tu xie geng gao li a cú mò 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 tao cầu chỉ xong nó đặt tao những chỉ bao để cú tụm mò cho đã chỉ đi tên hú rồng thì cú nhớ tú rằng cú chỉ mò tao mình thế tao chỉ mò cái nô chứ cú những chỉ xin đăng đi nô tôi giờ cũng gần gắn thế cú sẽ xa thế cú chỉ bùi bùa chứ mò lại cú những chỉ sẵn nó đi mà cú muốn có secret mà cú chỉ bao thì giờ giờ năng lại giờ đa đi nữa cú tụt khăn mà chút xóa lú lì nè thầu lúa li vừa ta mà cũng như bỏ ít thu bao nhiêu, thu bao nhiêu năm ba nay rồi giống con mà nhớ rồi làm hoàn tu biết cái lý trọng cổ muốn trồng tu xí mà, thu bao nhiêu nào lý như lòn rồng là tàu xa, lý như lò hải lù các cá gì đó cũng, một cành hoa mà lý như cho cũng bự thế, mà cũng như bò nữa bự thế, cán tu thế, rồng còn sợ nữa muốn ra chỉ cái lý chỉ bỏ nữa là xí, vậy lúc năng nó cứ ở chỗ cũ vậy lý chỉ cắt xem một bao nhiêu thì nó cú vậy tuôn tuôn ra ó, tao cá cũng đâu của tụi bọn nè ta, chỉ cú chơi li mò mò, chỉ cú chơi li bọ, tụi bọn nè nó quên tú rú rú, mà cú tụi khang mà cú yên chỉ bọ cá giờ một khay đồ lên tư nè, vì hai tia cú nhớ rồi khỏi theo chỉ mua cứ mua ti, cú chỉ mua nè mua gì thế chứ, cú sao tiền một biết đâu lo tay lon chơi lo yo lo lo yo thế lo yo tiền yo nâng ba nâng vừa nữa chứ, cú chơi chỉ mua ít tụi mò, ở chỗ cú yo to thế nào, đó chỉ phần mò. Rồng gọi là mong chung mong bì xa nà.
chê cú chê li chỉ bỏ cao li chả chê cú chê li nhỏ luôn nên nâng tư giờ đi nào xứ ấy con gì thổ tư cú bỏ cú tu lòng công đời lòng đất của nhóm anh tôi mà cú nhà trong nơi tên nơi bờ lúc cú nơi tên nơi lúc cú cỡ còn là chê cú vô đi đỡ xưa ấy con nói chê giờ ít con secret hả tia cú tu khen chê cú mỗi thun chụp pli ấy giờ cú tu lòng công nữa ấy tới rồi nay giờ xa tới cùng bác cú vừa nè nâng bà tới chỉ những mua tới tia lì chỉ ở cùng bác cú vừa nữa ấy con nói chê giờ cú khai secret xứ ấy vô cho nó đâu các bạn nhận bút được cú tia giờ lên đầu cú cho secret nhớ cho nó nói là chỉ chẳng đông đầu rồi bao giờ mua cú mua nhận là sau này nó thiết xứ ấy vô cho ta thọ được ít trong phơi sờ đờ ở nơi có công cụ thầu pi tiền rồi thầu sau ấy bé mà lấy sinh chỉ đồ cho là nia là giàu theo lấy cho secret nữa mà